you, Alex. Dwi'n 17 mlwydd oed a dwi'n byw yng Nghym Rhondda. Dwi'n astudio Saesneg, Cemeg a Bioleg. Dwi'n gobeithio mynd I brifysgol er mwyn astudio meddygaeth. Ond mae gen I cyfrinach. Chi'n gweld, dwi ddim fel pawb arall. Dwi'n wahanol. Dwi ddim wir yn ffitio I mewn. Mae 92% o bobl fel fi wedi dioddef o camdriniaeth ar lafar. Tra bod 81% ohonom ni wedi dioddef y silent treatment. Dwi ddim yn siŵr p'un sy'n weithaf. Clywed y geiriau cas mas yn uchel, neu glywed y geiriau cas yn fy mhen. Weithiau fi'n teimlo'n rhwystredig iawn, a dwi jyst eisiau sgrechian. Dwi'n treulio llawer o amser ar fy mhen fy hun, ond mae hynny'n haws, rhag ofni rhywun am mai fy nghyfrinach. Mae fy nghyfrinach yn gaethywed I ni, ond dwi'n gwybod bod angen dianc. Mae rwystredigaeth yn mygu ac yn tagu, ond dwi jyst eisiau anadlu fel pawb arall. Mae 84% o bobl fel fi wedi teimlo fel cyflawni hunanladdiad rhywbryd yn ystod eu bywyd. Ac mae 4% hon am ni yn teimlo fel hyn pob dydd. Mae hi'n frwydr feinyddiol. Weithiau dwi'n teimlo fel hyn. Ond ar adegau fel hyn, dwi'n meddwl am y sawl sy'n llai ffodus na fi. Dwi ddim yn marw. Does dim canser arna I. Dwi ddim yn ddigartref. Dwi ddim yn llwgu, a dwi ddim yn byw mewn gwlad sydd wrth ryfel. Ddim cweit beth oeddech chi'n disgwyl? Peidiwch beirniadu.